pilak nanganirangko on·e dakchakgrike ia biapo ding·oba, kamoba, an·ching chakchike dongaha. Sakantiko anga dingtangmancha ia salpaksani salamko sakantina on·chengna gita namnika. Sakantinan namgipa salam. Dingtangmancha na·simang sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mitela, ian dakgipa bakrimanina, ian dakgipa ku·monganina. Anga mijaltamo chanchiengachim. Knalo adita manderangko anga ine anga chanchibeengachim. Aro indake chanchien, mijal antamde anga tusinaba man·ingja. Ian dakgipa angni gisiko tension ong·anirang donga. Uni gimin mijal antamode dingtangmancha chanchie anga mijal antamode mikgilan sikja tusina. Ian dake neng·gokanirangko man·a, duknirangko man·a, saknaaniko man·a. Sani a·sel, GHADC-o kamko ka·enggipa pilak angni ka·sagimin employee-rangni gimin ong·a ine anga ia somoio anga an·tangko aganna gita namnika. Uni gimin dingtangmancha na·simangba pilak nanganion bakrime ja·kurangko apsan ka·enganina angade mitelna gita namnika. Da·alo ian dakgipaona sal 12-ona kingking an·ching ong·engaha. Ia biapo an·chingni man·gnina duk chaka, an·chingni skimaniko duk mikchiko mesokna ia biapona re·baa. Uni gimin ian ong·chongmota ine anga skangpao rakbegipa chanchianirang donga ine aganengon pilakan ma·siatenggen, mijal antamon bang·batan gimikan nakta haida niksoenggnok. Dingtangmancha ia somoini bako je an·chingni adatangrang, dingtang dingtang NGO-ni manderang ia somoini bakoba an·chingona soke. Biade paitapachong pilengjok. Aro re·bagipa sakanti NGOs-ni manderangkoba gipa ong·a, indake aganna gita namnika. Je batanggimin somoiba an·chingona chang chang re·baa, Mr. Dalseng Bira seachimomon, ian AD-ni president ong·a. Demna ni dianio, iandake nanganggenmo. Uni gimin mitela, demna gnigipao ia da·o re·baenggipa Mr. Pritam Sengbat Ch Marak, AYW-ni, adita bisongna mamungba mandapani dongja, bisongna mamung profit-ba dongja. Indiba da·alo dingtangmancha GHADC-o kamko ka·enggipa manderangni duk chakaniko chaknapjae, nimatjae, an·chingni pilak dukrang baksa duk chakpana, ku·mong rimpana ine bisong re·baaha. Ian gamchatbegipa somoirangko gale an·ching baksa ong·engania dingtangmancha mitela aro jinmaba mitelna siken, uni gimin hai jakparangko dokatnama mo. Mitela mo, dingtangmancha ia somoini bakode je dingtangtegipa chanchina nanganide dongjawa, indiba jekon mijal antamni gisepo an·chingna gital dake order-ko on·achim, uani bidingosan chanchiaigen. Gital dake ong·aijok, indiba batanggimin somoiba ia apsan order-ko an·ching man·soa. Jagittamni dormahako 4th Pay-o fix-o ra·china ingipa order-kode mijalrangoni an·ching man·sobengjok. Mijalo sokbagipa ong·ode changgittam ong·jok mo. Skanggipa jasaniko on·a, aro gnigipao jagittamniko on·a, aro da·oba last-oba on·sia kattarangko dingtangate jagittamnikon on·taia mo. Indiba dingtangani dongja. Da·alo an·chingni sal 12-na kingking iano asonge, chadenge, kosto chakanira uamangni da·alo on·enggipa jagittamniko 4th Pay-ko ra·na jechakanion ong·engani an·ching nikatna gita man·gen. Jean chadenge dongenga. Uni gimin da·alo an·chingna dingtang changni chang uamangko jekon an·chingna jagittamna 4th Pay-ko on·engachim. Uana agrede, nambatede, bang·batede, chanchidapna man·teljajok ine an·ching, an·chingni Deleng EC-ko chalaienggipa MDC-rangko chanchiani donggenma, ma apsan ong·genma, ko anga da·alo na·simangna option-ko on·na gita dongpabo mo. Da·alo beben an·chingkode drade draengjok. Jegalaniba an·ching ong·gen. Jekon an·ching nangnike salanti nichaksoenga. Mijal antamo 7 bajirang ong·nokon ia lekka sokbaa mo. Ade kusi ong·beachim, Angade nikjaenga, busy ong·ani gimin phone-koba dangtapjajok ine anga unide. Jal angna watata. Tode niora, an·tangde ia order-ko nikora, ka·tong bilongen sa·dikaijok. Ka·tong bilongen sa·dikaijok. Ka·tongrangan suk ong·angja, mikronni mikchirang biko agana. An·ching da·alo jak 35 pura gapaha. Aro aganronga gita running-de an·ching 36 gapangjok. Mo. Da·alo ian dakgipa pending salary-na an·chingni duk chakanira namen jenuine ong·chongmota ine an·ching nikatna gita man·gen. Aro agana gita kusi ong·a. Da·alo beben an·ching dormahana neng·nike nakple duk chake dongenga. Da·alo an·chingni nangnikaniko an·ching jak 35-niko an·ching changsano on·gopo ine an·ching da·alo darangba demand ka·kuja. Da·alo uamangni on·enggipa jagittamni fourth pay-niko an·ching fourth pay on·gija, fifth pay-o jasa mangmangko on·ode namgenkon ine an·ching chang chang mol·mola. Indiba da·alo dingtanggipa chanchianiko bisongni decision ra·aniko an·ching niksona gita man·ja. Uan apsan apsankon an·ching nika. Ian dal·bea an·chingna dukni ong·chongmota ine an·ching ade agana gita kusi ong·bea. Unigimin da·alo mol·mol taitaengani gimin aro jegita changni chang mol·moloba da·si agangimin gita ra·chakani an·chingni jako ong·gen, jegalani an·chingni jako ong·gen.